mahram itu 3 sebabnya. Entah itu hubungan nasab, kayak kuitan, paninian pada tuan itu nasab, ya kah, anak, cucu, buyut sampai ke bawah itu nasab. Ada juga mahram ngarannya Allah. Ada juga mahram itu hubungan dengan musaharah, gara-gara sebab kawin. Kita kawin lawan bini kita, ya kah? Atau bini kawin lawan laki. Mintuha kada bapak tegatok. Tegatok lah mintuha kada bapak. Jangankan mintuha, bakas mintuha kada bapak tegatok. Tegatok bakas mintuha kada bapak. Musaharah dengan sebab perkawinan. Kemudian yang ketiga, dikatakan mahram itu dengan sebab murodaah, gara-gara menyusu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bi
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa inna ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dilala ala al-khair ittiba'a wa jilahu mardatihi wa qawlihi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi fi kitabih Risalatul Jami'ah ila Angal. Berkata Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah sampai daripada perkataannya nawaqidul wudu, membahas tentang hal-hal yang membatalkan wudu. Wa yanqudul wudu, dan wudu itu akan batal dengan beberapa sebab, antara lain al-khariju min ahadis sabilaini al-qubul awid dubur alamakan, sesuatu yang keluar dari salah satu dari dua jalan atau dua lubang, yaitu kubul, kemaluan yang di hadapan, dan dubur, kemaluan yang di belakang sebagaimana biasanya. Nah, jadi pembatal wudu itu di sini disebutkan di dalam, kalau di dalam kitab ini kada disebutkan jumlahnya, namun di dalam kitab yang lain disebutkan bahwasanya nawaqidul wudu arba'atun. Pembatal wudu itu ada 4. Yang pertama adalah al-kharij min ahadis sabilain, keluar daripada salah satu dua jalan, yang di muka atau yang di belakang, yang kering ataupun basah, yang berbentuk ataupun kada berbentuk. Keluar daripada salah satu keduanya itu batal, yang kering ataupun basah, terkecuali mani, sperma. Kenapa jadi sperma kada batal? Karena ulama mengatakan sperma itu atau mani itu diwajibkan untuk mandi, ya kah? Yajibu ala ma akbar min zalik, diwajibkan lebih dari itu. Kalau wudu ini kan batal wudu, ya bisa diulang dengan wudu. Tapi kalau nya keluar mani, ya kada cukup dengan wudu. Makanya kada termasuk pembatal wudu adalah khurujul mani, keluarnya sperma. Nah, karena apa? Karena keluarnya sperma itu lebih lagi diwajibkan daripada sekadar berwudu. Nah, jadi apapun yang keluar, ya kah, daripada kemaluan kita maupun yang di depan ataupun yang di belakang itu batal wudu. Intan seumpamanya keluar, intan, ya lah, ini kan kharijul adah, sesuatu yang di luar daripada nalar logika manusia. Intan keluar, walaupun intan keluar tetap batal wudu. Apalagi yang kuning itu. Intan keluar batal wudu, apalagi yang kuning ya kalau maginnya beranak seumpamanya darahatan bawudu nih, beranak batal wudunya, ya kan? Keluar dari salah satu dua jalan. Atau seumpamanya yang keluar tuh seumpamanya kayu, batal wudunya. Pokoknya apapun yang keluar daripada salah satu dua jalan
maka naqadha wudu'uhu, batal wudunya. Salah satu dua jalan nih ya Allah, batal wudunya. Keluar salah satu dua jalan, batal wudunya. Maupun itu bersifat kering ataupun bersifat basah. Ya terkecuali sperma mani tadi. Karena jar ulama mani itu aujaba ma huwa a'zam minal wudu. Lebih diwajibkan diwajibkan lebih daripada berwudu lagi. Karena kan ulang keluar mani itu ya kada cukup dengan wudu, tapi diwajibkan mandi, gusul. Bukan diwajibkan wudu lagi ya Allah. Karena di dalam kaidah itu kullu ma aujad a'zam al-amraini bi khususi lam yujab adwanuhuma bi umumih. Kalaunya ada nih diwajibkan lebih besar daripada itu, yang di bawah pada itu, maksudnya yang halus-halus tuh kada wajib lagi. Nah, karena keluarnya sperma itu diwajibkan mandi, dan mandi itu lebih besar daripada wudu, lebih ganal daripada wudu, maka ya kada batal, ya kah? Makan kada termasuk tuh pembatal wudu. Nah, jadi intinya yang pertama, pembatal wudu adalah al-kharij min ahadis sabilaini, keluar daripada salah satu dua jalan. Apapun bentuknya, yang berbentuk ataupun kada. Yang kada berbentuk apa aja, angin. Nah, batal wudu ya Allah. Sekalipun angin itu keluar daripada hadapan, saumpama ya Allah, batal wudu. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, yang qudul wudu zawalul aqli binaumin au ghairihi. Batal wudu dengan sebab hilang akal, kesadaran. Zawalul aqli binaumin, entah itu dengan sebab tidur, au ghairihi, atau lainnya. Illa nauma mumakkanin maq'adatahu minal ardi, terkecuali guring atau tidur dalam posisi duduk dengan pantat yang menempel pada lantai. Nah, ini kada batalam. Ya kah? Jadi yang kedua dapat bisa kita pahami, pembatal wudu yang kedua adalah hilangnya akal. Hilangnya akal ya kah? Nah, hilangnya akal. Ya, entah hilang akalnya ini disanghaja atau kada basanghaja. Amun disanghaja kan mau untal jinet saumpama. Ya kalau lalu mabuk. Ya, bahasa Banjarnya tuh tenggeng orangnya. Bodoh lu sih bodoh. Ya, alim benar ya kalau mau sebelum kita mau untal jinet jar bodoh dahulu supaya dosanya didiskon. Nah, ini tak salah. Bukannya didiskon, tambah itu berdosa lagi ya kalau meremehkan syariat. Kada boleh kita tuh bilanya kita hendak melakukan dosa itu diumpati syariat, ya kada boleh. Ya kah, kada ada manfaatnya. Mau untal jinet supaya kita mabok nih jetak tapi berdosa, bismillah dahulu. Ini ngarannya kada mengurangi dosa, malah menambah dosa. Nah, misalnya orang nih baudo lalu maboknya atau hilang akal, ya kan, dengan sebab mau untal deh, atau ada, ya kan, basanghaja maboknya diulah-ulah, nah batal wudunya. Nah. Atau batal wudu atau hilangnya akal itu dengan sebab tidur. Di sini tidur lah kalimatnya lah, lain ngantuk lain. Apa gerang jar bedanya tidur lawan ngantuk, guring lawan ngantuk tuh apa gerang beda? Oh, ada bedanya. Ulama mengatakan bedanya, kalaunya guring itu mimpi. Bilanya mimpi, guring nih. Nah, mimpi sudah. Oh, berarti guring enggak? Tapi kalaunya bapak aja mata ya kalau mendengar aja nih babacaan mendengar aja. Ya kalau mendengar aja. Nah, ini berarti ngantuk aja tuh. Sima kalamil hadirin illam yufham, mendengar panderan orang sekalipunnya kada paham. Ya kan, sekalipunnya kada paham.
Kalau nya paham berarti ada guring. Ya kalau nah bapak aja beunggut aja. Tapi bilangnya digawel tuh merespon aja paham aja nya. Berarti ada guring, bapak jam aja berarti. Berarti kadang ngantuk toh. Tapi kalau orang ngantuk tuh nya mendengar. Ya sekalipun kada paham. Ngantuk bapak jam unggut. Nah kayak biasanya rajin hendak biasanya rajin pas harahatan bajumatan loh rajin ya kalau banyak orang mau unjul. Nah, ya kah? Unggut. Itu ngantuk tak? Tapi amunnya bapak jam ya kalau unggut nih. Ya jarang bang lah. Bapak jam nih ibaratnya sawat mimpi. Nah, mimpi orang mau khutbah jadi mimpi. Nah berarti guring tak? Amun guring itu udu aja. Ngatakan dia bilangnya bajumatan ya kalau mendengarkan khutbah, amun sawat pian guring mimpi pian bodoh gitu. Jangan langsung sembahyang. Kada apa-apa kalau lajar. Kira-kira kada tak guring kalau aku mimpi. Sembahyang pian kada sah. Nah, jadi pas biasanya rahatan bajumatan ya wajar aja. Kalau tengah hari mana panas harinya, ya kan mana uyuh biasanya mendengarkan khutbah, maka kalau khutbah tuh andoi pulang santai sidin rasa dinyanyikan. Lalu berpikiran tadi betunduk aja sarangnya mimpi sidin mimpi macam-macam ada mimpi berjualan lah kapayuan berjualan roti julak rudiah. Bangun saumamanya kawan nanggarak kamat jar. Nah bilanya mimpi buudu gen jangan sembahyang dah lo. Jangan sembahyang. Tapi misalnya ya kalau ibaratnya bapak jam mata tah mendengar aja isi khutbah tuh mendengar aja cuma kada paham. Cuma mendengar aja orang khutbah tuh mendengar aja sekalipun kada paham tuh ngantuk aja. Mau ngantuk kada batal wudu. Kalau nya guring, nah ini yang dimaksud pembatal wudu. Zawalul akli binaumin. Hilangnya akal dengan sebab guring, batal wudu. Guring. Nyatakanlah guring tuh kada termasuk ngantuk. Kalau nya ngantuk lain guring ngarannya. Ngantuk masih mendengar lagi sekalipun kada paham tuh ngarannya ngantuk. Tapi kalau guring ya, mimpi. Ya kah? Mimpi. Sawat mimpi, nah berarti itu guring sudah. Nah itu beudu gen. Nah ini untungnya kita pengajian belajaran ya kalau nya kada tahu perbedaan tahu ibaratnya gara-gara kita apa ngarannya pengajian nih belajaran duduk di majelis taklim tahu aku nih ngantuk aku nih guring bodoh aku nih ngantuk ada perlu bodoh lagi nah tahu sudah ya kalau soalnya ini kan merembet keabsohan ibadah kita. Kalau kita kada mengaji nang ini ya kada tahu ibadah kita nih sah kah kada kah. Kalau ibadah kada sah ya jar orang bahari maluasi luang burit. Ya kalau maluasi luang burit artinya sia-sia ba amaliyah, ba ibadah. Tapi kada tahu sah atau kadanya yang kita lakukan. Nah, makanya tahu sudah perbedaan antara ngantuk aja lawan guring. Nah, kalau orang guring batal wudu. Ya kah? Wajibnya mengulang wudu untuk pulang. Tapi kalau orang itu sekadar ngantuk aja, nah maka kada dianjurkan berwudu. Ya kah? Kada berwudu. Nah, bisa pian rasa-rasa atau bisa bejumatan. Maka apalagi orang pangguringan ya Allah. Bagi pangguringan. Baya berduduk aja. Hanyar khotib naik mimbar. Sudah hamsidin belarut. Nah, ya betunduk sudah. Maka istimewa dicari-cari. Nah bisa dinilai tak kalau kita sawat mimpi bodoh pian. Tapi kalau sawat kada sawat mimpi nih ibaratnya mendengar aja isi khutbah tuh mendengar aja walaupun kada paham kada usah bodoh. Nah jadi pembatal wudu yang kedua adalah zawalul akli, hilangnya akal sengaja atau kada sengaja dengan sebab yang pertama guring. Ya kah? Dengan sebab guring. Kemudian bolang atau yang lainnya mabuk seumpamanya. Mabuk anu pang guru jar? Mabuk di jalanan. Nah, ini kan masalah. Ini kan kada sampai menghilangkan akal. Nah, kecuali pingsan. Kecuali mabuk benar ibaratnya.
Kalau nya mabuk ya masih akalnya masih apa ya lah, masih sadar ya kada masalah. Ini hilang kesadaran. Nah kayak orang untal jinet tuh kan hilang kesadaran sudah. Itu hilang kesadaran sudah. Ya jinet ya kalau cuma kebanyakan jinet bang, apalagi yang ya pakai lem kayak orang tuh. Oh ini kan lem ada juga yang lo lah. Lem apa tuh? Lempok ya kalau. Lempok dibuatnya di dalam plastik dihiutnya. Nah ini pagat lambarannya. Nah nenek wudu batal wudunya. Kalau pak anak sembahyang dahulu bubuhan kakanakan lem nih. Wudu dahulu. Kada batal wudunya dengan sebab ya tadi hilang akal. Atau pingsan. Ya kah? Pingsan seumpamanya. Pingsan, dabuk ya gugur. Ratan sembahyang tak mendabuk sidin, pingsan. Nah maka wajibnya berwudu, batal wudunya. Atau seumpamanya igma pingsan lah, au sukrin, mabuk tadi, ya kah? Mabuk. Di dalam yang lain ya kalau karasukan termasuk juga karasukan seumpamanya. Ini kan hilang kesadaran ya kalau. Nah batal wudu karasukan. Karasukan. Jadi imbah sambuh daripada karasukan wudu lagi karena batal wudu tuh. Itu yang kedua lah, zawalul aqli. Dengan sebab guring. Tapi ada guring yang kada batal wudu. Ada guring yang kadang membatalkan wudu. Guring yang seperti apa? Ulama mengatakan ada 4. Seseorang itu guring, wudunya kada batal. 4 patokannya. Yang pertama, posisinya atau pantatnya berikit di tempat padudukan. Berikit, kada tak angkat ya kalau. Itu yang pertama, kada tak angkat. Muntah angkat ya kalau ya masih menempel lagi di padudukan. Maunya guring ya kalau tak angkat, amunnya barabah tuh nyata sudah tak angkat. Ya kalau barabah tuh nyata tak angkat. Ini kada berduduk misalnya. Nah berduduk guring kayak ini misalnya. Nah tekep ibaratnya buritnya itu ke tempat padudukan kada tak angkat. Nah ini misalnya guring kada batal wudunya. Itu yang pertama. Yang kedua, orang ini kada tapi lamak. Nya di orang tuh lamak. Bilanya guring, bilanya berduduk tuh, orang lamak tuh kan tekep tuh. Kada mau tangkat, maunya orang kurus bisa tangkat, tapi orang lamak kada mau tangkatnya. Orang lamak mau tangkatnya berduduk, guring ini berapa? Guringnya berduduk kawanya, nya dagingnya banyak kalau lah. Tapi bila orang kurus tuh bisa tangkatnya, pantatnya tuh. Tapi kalau orang lamak tuh udah mau tangkat. Ya kayaknya parotnya ganal kalau jadi parot Jepang menyangga kira. Mau tertawa. Nah jadi orang tuh postur tubuhnya itu mu'tadil, normal, kada terlalu lamak. Yang kedua, inya bangun, inya goreng nih ya kalau bangunnya posisinya nangka itu juga. Misalnya goringnya berduduk nangka ini ya kalau bangunnya berduduk juga. Amunnya guringnya berduduk, bangunnya berabah, nah itu nyata sudah. Batal nih ya kalau. Itu yang ketiga. Yang keempat, ini ada 4. Yang terakhir, kada dikabarkan orang batal. Misalnya guring berduduk ya kalau nih tekep duduk tuh ibaratnya nih burit tuh lawan padudukan tuh sampak bahasanya tuh. Kemudian pulang postur tubuh kita normal. Kemudian pulang kita bangun sebagaimana guring, saya itu juga posisi kita bangun. Tapi ada yang mahabarakan, pian tadi tekantut ya. Nah ini batal wudu. Pian tadi tekantut ya. Ya walaupun kita pas posisi guring itu pas, ibaratnya berduduknya itu pas saja. Ibaratnya kada angkat burit tadi ya kalau. Kemudian pulang postur tubuh normal aja. Kemudian pulang posisi bangunnya itu kada tak ubah. Tapi ada yang memadahkan pian tak takantut tadi jar nyaring bener.
Nah, maka batal wudunya. Jadi syaratnya 4 ya Allah. Orang yang berduduk guring itu kada batal wudunya 4. Yang pertama burit dan dan tempatnya duduk itu kada terangkat. Yang kedua postur tubuhnya normal, kada kalamakan. Yang ketiga posisi bangunnya sama lawan posisinya guring. Yang keempat, kada ada yang memadahkan bahwasanya wudu kita batal dengan kantut atau yang lainnya. Amunnya kita guring dalam posisi dengan 4 syarat itu, maka wudu kita kada batal. Kada batal ya Allah. Ini daripada Jepang ya Allah, fikih ibaratnya ini Bang fikih ya Allah. Fikih ya rumat sedikit lah. Ya ngalih sedikit dipahami ya Allah, ya panjang lebar. Memang fikih nang kayak itu. Jadi yang kedua, batal wudu itu dengan hilangnya akal. Entah itu guring atau yang lainnya. Terkecuali guring yang disebutkan tadi. 4 keadaan tadi. Kemudian pulang yang ketiga, yan qudul wudu masukubulin au duburin adamiyin minhu. Menjadi batal wudu itu karena menyentuh kemaluan atau dubur manusia. Menyentuh kemaluan, ya kah? Atau dubur manusia yang di depan atau yang di belakang. Baik itu miliknya sendiri atau milik orang lain. Nah, ampun seorang je batal, apalagi ampun orang ya Allah. Kabira ini orang dewasa, ajnibaya ini bukan mahram, bila hailin tanpa panghalat ya Pak. Ya panghalat ya sambatannya lah, panghalat. Ila dhufran au sya'ran au sinan falayan kududu, terkecuali kuku, rambut, gigi, maka itu tidak membatalkan wudu. Nah, jadi yang ketiga, pembatal wudu adalah menyentuh kemaluan. Menyentuh kemaluan batal wudu. Menyentuh kemaluan, entah kemaluan saurang atau kemaluan ampun urang, batal wudu ya kah? Kemaluan saurang atau kemaluan ampun urang batal wudu. Ini pembatal wudu yang nomor 3 lah, tadi 4 ya kalau pembatal wudu itu ada 4. Yang nomor 3 adalah menyentuh kamaluan ya kah? Menyentuh kamaluan, masuk kubulil adami, kemaluan manusia. Tapi di sini yang disebutkan menyentuh itu dengan telapak tangan. Telapak tangan itu amun kita tangkupakan. Nah, yang berikit yang ditangkupakan di telapak tangan. Artinya di luar sini lain telapak tangan. Ya kah? Bibatni rahah au butul asobi, dengan telapak tangan atau ini nah jari-jari, telapak kayak kalau perut jari-jari. Nah, jadi di sini yang di sini lawan yang di sini. Tersantuh ibaratnya kemaluan, entah ampun kita atau ampun orang batal. Ya kah? Entah ampun kita atau ampun orang batal. Maupun itu kekanakan, maupun kekanakan. Terjapai seumpamanya dengan telapak pun kekanakan batal. Batal. Tapi di sini yang disebut batal ya kalau lah almas dunal mamsus, yang menyentuh ya kah? Yang disentuh apa nggak ada batal. Seumpamanya pang potongan. Contoh orang basunat ya kalau kan ada kulfah, apa sambatnya kalimbit ya bahasanya lah. Kalimbit orang basunat tuh ya kalau. Nah, apakah itu batal? Batal juga. Batal. Japang itu misalnya kita bodoh misalnya. Biasanya mantri ya Allah lah. Mantri seumpamanya. Nah, maka tejapang itu seumpamanya batal wudu. Jangan beralasan, oh jar aku sudah bodoh, jangan apa-apa sembahyang. Nah, tejapang itu batal. Nah, sekalipun pun kekanakan ya Allah. Sekalipun sudah terpisah pulang lawan itunya.
Tapi di sini disebut ya kalau ya kemaluan yang di depan, ya kalau ampun maaf pang lah, kalau nya tajapai hintalunya kada batal. Atau apa bahasanya itu lah, ari-ari ya sampai di atas itu. Ada apa ya kalau vulgar ya bahasanya, baka itu juga bahasanya kayak apa ya? Atau ari-ari yang di atas tuh kada batal. Nah, jadi kalau tajapai batangnya tuh batangnya, ampun lakian. Itu batalam. Tapi kalau hintalunya kada batal, atau ari-arinya kada batal. Ampun babinian bang jar. Nah, ampun babinian berarti apa ya sambatannya ya, kalimbit lah teman-teman. Terlalu kayak apa? Ya pokoknya ari-ari kada batal. Ya kah? Tas tajapai misalnya ari-arinya kada batal. Kalau nya burit bang, kalau pipinya kada batal. Tajapai pipi burit, nah kecuali halaqah tuh lingkaran yang tempat keluar kotoran tuh nah itu batalam. Tapi kalau nyaburit pipinya aja kada masalah, kada masalah. Tapi tadi dengan catatan butunur rahah au butunul asabi, telapaknya ya Allah. Nah, kalau kita tajapai berarti dengan ini pun kakanakan seumpamanya tajapai di sininya misalnya kita tajapai pun kakanakan yang lain telapak tapi di belakang telapak tajapai dengan itu kada masalah. Yang dimaksud di sini batal dengan sebab tajapai dengan telapak. Ya kah? Nah, batalam. Kalau nya kada pakai telapak tajapainya kada batal ya kalau. Tegatok, tersenggol seumpamanya ya kada masalah. Tersenggol. Kecuali tersenggol yang bukan mahram, itu karena bab lain pulang babnya ya kalau. Kayak Pak Guru jar, ini ulun bini ini jar, tagatok ampun laki. Karena pulang bujur aja di bab ini kada batal ya kalau lah. Di bab ini kada batal, tapi kan ada bab selanjutnya pulang. Yang keempat, ya kah, yang terakhir membatal wudu adalah iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin. Bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan. Nah batal. Tagatok babinian lalakian batal. Tagatok babinian lalakian batal. Iltiqa basyaratai rajulin wa imra'atin. Kabiraini ajnibayaini bila hailin. Nah itu kalau kalimatnya nih. Tagatoknya dua kulit laki-laki dan babinian. Dua kulit laki-laki dan babinian. Kalau laki-laki sama laki-laki kada masalah begatok. Ya Allah bejajapayan misalnya kada masalah. Tapi babinian nalakian begatok batal wudunya. Nah, batal wudunya. Artinya kalau nya batal wudu kada kau lagi yang sembahyang menyampaikan Quran. Karena ada ya kah yahrumu ya kah diharamkan bagi orang yang batal wudu. Ada kan pembahasannya apa aja yang kada boleh bagi orang yang kada berwudu. Nah jadi batal berwudu itu tagatok lalakian babinian. Nah yang dimaksud lalakian babinian ini apa? Kabiraini dewasa, lain kakanakan lah. Kalaunya lalakiannya atau babiniannya itu kakanakan, ya kah? As-sogir was-sogirah. Lalakiannya itu babinian itu halus kakanakan, entah lalakian atau babinian kakanakan seumpamanya, maka kada batal wudu. Pertanyaannya pulang definisi kakanakan lawan orang tua itu apa guru aja? Nah dilihat kakanakan ini sudah bahasanya itu mun kita melihat tuh nafsu kada? Ya sudah bisa dikawini kada? Kalau umur 7 tahun ke bawah tuh kan kada kau dikawini lagi. 7 tahun ke bawah, 5 tahun, 4 tahun, mah sebulan 2 bulan. Tagatok misalnya seorang lalakian tajapai bayi yang umur ya sekian bulan lah. Tagatok aduh sebodoh bian. Astagfirullah jauh tagatok babinian tadi jar. Jangan siapa babiniannya? Tuh si bayi. Anaknya Acil Atul. Tagatok babinian. Nah kada batal, inya kakanak masih. Atau misalnya babinian, astagfirullah jar, aku bodoh tadi tagatok kakanak besalaman. Jurang berapa umur kakanaknya? 4 tahun. Kada batal. Ya kan kada batal. Ini kakanak. Kabira ini yang batal itu orang tua dewasa. Pian bagotok lawan laki batal. Ya kan?
pian begatok lawan ulun batal, ya kah? Pian batal, ulun batal berdua. Nya sama-sama dewasa, ya kah? Ajnibaya ini lawan pulang sekalipun lah yang kita gatok tuh mati sudah orangnya, mati. Misal ya, kalau misal siapa sini lah ini diambil misal ada mati misalnya, ini kita ada hubungan keluarga di sanak lain kuitan lain misalnya di sana kuitan itu kan ada mahramnya ya, kalau lah ini lain kada ada hubungan keluarga, hubungan nasab kada ada, hubungan musaharah kada ada juga ya, ibaratnya perkawinan, hubungan murodoah kada ada juga, sasusuan kada ada juga, begatok kita lawan itu nya kan. Mahram itu 3 sebabnya, entah itu hubungan nasab kayak kuitan paninian pada tuan itu nasab, ya kah, anak cucu buyut sampai ke bawah itu nasab. Ada juga mahram ngarannya, Allah ada juga mahram itu hubungan dengan musaharah gara-gara sebab kawin, kita kawin lawan bini kita, ya kah, atau bini kawin lawan laki, mintuha kada bapak tegatok, tegatok lah mintuha kada bapak, jangankan mintuha, bakas mintuha kada bapak tegatok bakas mintuha kada bapak, musaharah dengan sebab perkawinan. Kemudian yang ketiga dikatakan mahram itu dengan sebab murodaah gara-gara menyusu, misalnya umur belum 2 tahun menyusu kita, si acil iyol bisi anak, sini ada kacil iyol, ada kalau acil iyol bisi anak umurnya kada sampai 2 tahun, sekalinya disusukan lawan tetangga sebelah buat menyusu nih, kan ada bab ya kalau murodaah ada syaratnya 2 tahun ke bawah, kemudian pulang 3 kali sapihan ya kalau. Nah kemudian ini menyusu tadi, intinya menyusu. Nah maka ini anak ini bila genal karena ini lawan tetangga tadi, dan anak-anak tetangga tadi yang nyususui tadi itu jadi mahram jadinya. Arti jadi mahram itu kada boleh kawin. Ya kalau kada boleh kawin, kada boleh begatok boleh. Nah kayak di sanak mana kayak keluarga bang. Nah jadi 3 sebab orang itu mahram ya kalau, dengan sebab nasab, dengan sebab perkawinan, dengan sebab menyusu, ya kah, radoah dengan sebab menyusu, mahram. Nah jadi kabira ini dewasa orangnya, jadi lakian binin kada boleh begatokan, lalaki yang seperti apa, lalakin babinian yang seperti apa, kabira ini yang dewasa. Kalau nya kakanak kada masalah, kalau kakanak jadi pian mentegatok kakanak babinian, tegatok kakanak lalakian, atau lalakian tegatok kakanak babinian, selama kakanak itu umurnya di bawah pada 7 tahun ya kada berhak lagi untuk dinikahi ya. Kalau 7 tahun ke bawah itu kan kada berhak dinikahi ya, kada pantas lagi dinikahi gitu. Nah maka layan kudul wudu ya kah, layan kud as-sagir was-sagirah, kada membatalkan wudu kalau kita tegatok kekanakan. Yang kemudian pulang ajnibaya ini kada batal wudu itu kalau kita tegatok lawan yang mahram kita, ya kan, mahram ya itu deh, entah itu mahramnya itu dengan nasab atau rodo menyusu atau musaharah atau dengan sebab perkawinan, ya kan. Nasab itu atau mahram itu ada 18, 7 dari nasab ya kah, kemudian 7 dari susu menyusu, dan 4 dengan sebab perkawinan. Yang mahram kita nih ya kah, kuitan itu kan nasab, mahram tegatok lawan kuitan kada masalah, tegatok anak kada masalah ya. Kalau kada subudo pian tegatok anak, aku tegatok anakku tadi kamjar bata kada wudu ko kudu ditakoni lagi ngene, tegatok ding sanak kada masalah, pian bisa ding sanak babinian atau babinian bisa ding sanak lalakian begatokan kada masalah
kada batal wudu. Acil ya kah atau amang, acil atau amang di jihad ding sanak abah ya kalau acil ding sanak abah atau acil ding sanak umma atau acil amang di sanak abah, acil amang di sanak umma, kada masalah. Bahasa kitanya itu mamarina. Nah itu lebih nyamannya ya kalau mamarina, entah ditibakan mama atau tibakan abah, kada masalah, tegatok. Atau kamanakan, kada masalah tegatok. Kamanakan ya kah, entah kamanakan dari ding sanak lalaki atau kamanakan dari ding sanak babini. Ini kamanakan wujud lah. Amun kamanakan bini lain pulang. Ini bakamanakan non bini ko. Nah, mereka ada mahram. Kamanakan bini ngaran ini kamanakan saurang, kamanakan wujud jurang Banjar ta. Nah, kemudian pulang kalaunya sama tuh amunnya kita menyusu misalnya lah. Umur 2 tahun tadi menyusu lawan urang nah menyusu. Kita menyusu lawan urang. Umur kita belum 2 tahun lagi menyusu. Sama tuh, nah itu juga yang kita menyusu tadi itu di sama ada hukum jangan kuitan, anaknya sama dengan mahram kita, ya kah? Sama, nah kayak tadi ya kalau mama, anak, ya kah? Ding sanak sidin juga, kemudian pulang acil, mamarina sidin juga, atau ding sanak sidin, mamarina juga, kemudian pulang kamanakan sidin sama hukumnya. Jadi hati-hatilah misalnya pernah neta susui, entah kita menyusui atau kita yang menyusu seumpamanya. Nah itu harus diperhatikan tuh, mahram kita kada boleh misalnya tak kawin lawan entah anak, anak tuh pasti sudah sama ding sanak hukumnya, atau tak kawin lawan kamanakan, hati-hati juga, ada boleh juga mahram juga tuh, atau tak kawin lawan begini apa acilan. Ya kah? Dari jihad yang pernah disusui tadi. Kalaunya yang musoharah dengan sebab perkawinan tuh ya kalau ya tadi mintuha, ya kah? Mintuha ummu zaujah, mintuha bintu zaujah, atau anak misalnya kawin lawan janda, biasanya anak seikong. Nah polisi Abbas kawin misalnya polisi Abbas lawan janda anak seikong. Seumpamanya nah ibaratnya contoh aja kada bujuran nggak ada. Misalnya anak yang bawaan janda yang anak sikong tuh, itu kada boleh juga. Itu mahram lah, itu mahram bukan kada boleh. Mahram bintu zaujah. Kemudian zaujatul ab, misalnya kuitan kita nih misalnya kalau babini 2 atau 3, pokoknya lebih lah pada seikong, ya kah? Mama tiri kesambatan kita tuh. Nah mama tiri, nah itu mahram kita. Zaujatul ibin, nah lawan juga apa sambatnya lah, minanto, kada masalah bersalaman lawan minanto. Nah ini apa namanya mahram ya Allah, mahram kita. Intinya mahram tuh jumlahnya ada 18. Nah jadi mun tagatok mahram ya kada masalah. Tapi kalau tagatok salain mahram, nah batal wudunya. Ajnibaya ini batal wudu apabila tagatok salain mahram, ya kah? Salain mahram yang nasab tadi rodo apa namanya sasusu atau dengan sebab perkawinan. Kada ada hubungan nasab, kada ada hubungan susu menyusui, kada ada hubungan perkawinan, batal. Itu bukan mahram kita. Lawan pulang ayyakuna iltiqa'uhuma bila hail. Bagatoknya itu tanpa penghalat. Kalau kita bagatok ada penghalatnya ya kada masalah, kada tegatok ngarannya ya kalau. Nah ini kita membahas masalah Imam Syafi'i lah. Kalau pian membahas tentang imam-imam yang lain seperti Imam Abu Hanifah ya kah, atau Imam Malik ya beda lagi pembahasannya. Kalau ulun guru aja semam tuh belajar waktu manasik umrah, manasik haji kada masalah bagatok kan lawan bini. Jangankan lawan bini seorang, bini orang kada masalah, itu kan lain babnya lagi, lain madhabnya lagi. Ya kalau bilanya baca-baca nasik pakai terjen ya Allah, dilajari kita bilanya karena susah ya kalau kita bawa umrah atau bahaji itu yang menjaga supaya kada begatok tuh ngalih benar, ngalih.
tawaf ya kalau nah labbaik hanya kada sampai seputaran tagatok lawan entah bini seorang atau bini orang tagatok. Nah ngalih ya kalau ngalih karena banyak orang manusia banyak ngalih. Nah lalu kita memakai madhab Imam Malik atau Imam Abu Hanifah ya kah? Apa namanya Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Ini kalau imam ya tergantung lah. Kalau Imam Malik ya kalau madhab mereka kada batal ya kah? Sekalipun dengan syahwat. Artinya ya begatokan ibaratnya disertai dengan syahwat ya kada batal. Kalau Imam Abu Hanifah batal ya kah? Selama itu kada batal selama itu kada dengan syahwat. Nah intinya ini pembahasan masalah Imam Syafi'i ya kalau intinya bagatok lakian dan babinian, bagatok lalakian babinian tanpa penghalat. Babinian itu atau lalakian babini lalakian itu dewasa dan kada ada hubungan mahram batal tanpa penghalat batal. Yang kudu mas yang kudu wudu iltiqa ubasyaratai rajulin wa mar'atin kabiraini ajnibayaini bila hailin ila zufran natar kecuali kuku kada masalah tagatok kukunya aja jar kada masalah au sya'ran atau tagatok rambut kada masalah tagatok rambut ya lah kada masalah au sinan. Nah, tagatok gigi kada masalah. Fala yanqudul wudu. Maka yang disebutkan tadi kuku, rambut, gigi fala yanqudul wudu maka tidak membatalkan wudu. Kada membatalkan wudu. Ya lah. Ini bab masalah pembatal wudu harus kita ketahui ya Allah. Nah, karena ya tadi merambat kepada sah atau kadanya ibadah kita. Anak sembahyang, lihatin dulu wuduk ini sah aja kah kada kah? Batal kah belum kah masih? Oh, kada dapang guring. Oh, kada dapang degatok. Tamaluan. Oh, kada dapang keluar salah satu dua jalan. Oh, kada apa namanya? Kada tegatok pang babinian atau selain mahram. Kada tegatok. Nah, maka kada batal wudunya. Tapi melakukan salah satu daripada 4 perkara, maka batal wudunya. Nah ini bab nawaqidul wudu tentang membahas pembatal wudu. Nah kemudian manin taqadha wudu'uhu haruma alaihi arba'ata asya. Dalam syarahnya di dalam kitab yang lain ya kah barang siapa yang batal wudunya maka diharamkan lawan inya 4 perkara. Haram 4 perkara artinya kada bolehnya melakukan 4 perkara kalau nya kada berwudu. Apa yang pertama as-shalah sembahyang kada berwudu bukan hanya sekadar kada sah badosa malah mun kita nih sembahyang kada berwudu atau batal wudu kita bukan hanya kada sah malah badosa. Nah, badosa makanya hati-hati ya kalau nang kayak apa supaya kita itu memastikan wudu kita itu sah atau kada batal. Tawaf min tujuan orang bilangnya hendak tawaf tuh berwudu karena at-tawaf bimanzilati sholah. Tawaf itu sama dengan sholat ya kalau tawaf biasanya bahaji umroh ya kalau mashul mushafi menyentuh mushaf Quran batal wudu wa hamluhu dan membawa Al-Quran. 4 buting ini kada boleh bagi orang yang kada berwudu. Insyaallah karena kita jelasakan panjang lebar di pertemuan berikutnya. Sisa waktunya kita buka sagan bata takunan. Adakah yang batakon? Silahkan. Maupun di dalam pelajaran ini atau di luar pelajaran. Adakah batakon? Orang haid berwudu. Orang haid berwudu yang pertama kada sah. Orang haid berwudu yang pertama kada sah. Yang kedua bahkan dikatakan sebagian ulama haram. Ya kah? Ada yang mengatakan makruh, tapi ada yang mengatakan haram, lebih ekstrim.
Kenapa? Karena memainkan hukum syariat. Tahu aja seorang nih haid, artinya bilanya buudu ya kada papai juga, kada ada pengaruh. Pian berseribu kali buudu haid kada berpengaruh. Makanya ulama mengatakan, sebagian ada yang mengatakan lebih ekstrim haram. Ya walaupun ada pendapat yang mengatakan makruh, artinya kada baik. Ya kah? Artinya kada baik. Jadi bilanya haid ya kada usah buudu ya tadi, karena di dalam kaidah tadi itu bahwasanya sesuatu yang diwajibkan mandi, artinya buudu tuh kada ada gunanya. Kan haid itu kan termasuk hadas besar lah. Nya hadas itu ada dua ya, kalau ada hadas kecil, ada hadas besar. Kalau nya hadas kecil bisa diangkat dan dihilangkan dengan wudu. Namun hadas besar itu kada kawa diangkat dengan wudu, tapi diangkat wahwal gusul, dengan mandi. Yang halus kada kawa diangkat dengan yang ganal kada kawa diangkat dengan yang halus. Ada lagi Min. Guru. Oh, Tentang pembatal wudhu. Enggak. Tadi disebutkan pembatal wudhu itu salah satunya menyentuh kemaluan diri atau orang lain. Enggak. Itu khusus untuk orang atau untuk binatang? Di sini disebutkan bahwasanya Kedua, Guru. Iya. Kedua juga pembatal yang kita bersentuhan dengan lain mufrad. Itu kalau tadi disebutkan gadis yang di bawah umur ada batasannya. Terus ini kalau gadis di atas umur, misalnya gadis yang sudah 100 tahun gitu, ada batasannya apa enggak? Bujur. Bujur juga ya, kalau bujur juga. Itu kan di bawah umur. Kalau nya di atas usia lanjut bahasanya kalau lah. Apa jorong expired ke jorong tebala. Yang pertama tadi ya, kalau apakah pembatal wudu itu menyentuh kemaluan, apakah itu dikhususkan untuk manusia ya kah, atau secara umum ya kah? Pokoknya bilanya kemaluan kada boleh tagatok. Nah di sini disebutkan masukubulil adami, yang dimaksud adalah menyentuh kemaluan manusia, khusus manusia ya kah, khusus manusia. Adapun selain manusia ya berarti kada batal ya kah, ya terkecuali pangguru aja misalnya tegatok ampun kucing, kada batal, cuma dianjurkan membasuh aja. Nya beda batal lawan najis ya, kalau tegatok misalnya ampun kucing. Dan ampun kucing itu entah itu yang di hadapannya atau yang di belakang kucing. Kucing itu apa belakang hadapan lah ya? Sama lah andaknya lah. Tegatok misalnya ringkasnya ampun hewan lah, ampun binatang. Nah, apakah batal wudunya? Kada batal yang pertama. Tapi kalau di situ ada najis, maka cukup dibasuh saja. Dibasuh, ya kah? Lanjut sholat pian atau menjapai Quran, ya kah? Kada masalah. Tapi kalau dikatakan batal tuh kada, mungkin bab najis lagi kayaknya. Itu yang pertama. Pertanyaan Arab. Jadi khusus yang dimaksud di sini yang batal menyentuh kemaluan itu adalah manusia khusus ya, kalau binatang kada berarti. Ya kalau nyebab najis beda lagi pembahasan. Ya cukup dibasuh jakad dikatakan batal. Itu yang pertama. Yang kedua, tadi dikatakan bahwasanya menyentuh basantuhan antara laki-laki dan perempuan itu dewasa lah ya, kalau lah dewasa. Artinya kekanakan kada, umur 7 tahun ke bawah itu urfian, pandangan secara urfi dalam bahasa kitab nang kayak itu 7 tahun ke bawah yang tidak dikatakan haddus syahwah ya, belum pantas untuk dinikahi. Kan umur 7 tahun ke bawah tuh kan ya kada kawa dinikahi ya kalau nya Rasulullah kan menikah lawan Siti Aisyah 9 tahun ya kalau lah, ya mungkin itu batas minimalnya, lebih selebihnya ya kalau lah. Ya walaupun kita hukum Indonesia kada boleh ya, kalau dispensasi kan karena di bawah umur tuh apa? Dispensasi lah karena 19 tahun ke 18 tahun. Ya pokoknya nang itulah, kan beda hukum pemerintah lawan hukum Islam kita ya kalau. Ya ada berbeda lah ya, kalau ada berbeda. Kada pang seberatan berbeda-beratan kada. Jadi kalau kita bagatokan lawan ya
kepada kekanakan yang belum mencapai haddus syahwah, ya dikatakan oleh ulama 7 tahun ke bawah, 5 tahun, 4 tahun, ya kah? Tegatok misalnya kada batal. Tapi kalau lebih pada 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, ya kah? Yang mungkin kekanak itu sudah bisa untuk dinikahi, maka batal. Nah, pertanyaannya pulang, kalaunya orang yang lanjut usia, Bang, expired tadi, kayak expired tadi. Batal kada? Nah, ulama mengatakan ini secara arjah, ya kah? Maksudnya yang kebanyakan dikatakan itu tetap membatalkan. Ya, walaupun ada yang mengatakan, sebahagian kaul dan pendapat ada yang membatalkan kalaunya memang, ya kan, kalaunya orang lanjut usia itu kan apa ya lah, kada baliur ya bahasanya. Ya expired tadi bahasanya. Ya, ada yang mengatakan ya kada batal, ada yang mengatakan. Cuma pendapat yang lebih arjah, yang lebih kuat itu tetap batal ya. Kalau ya tadi Gilun, kalaunya kita membahas masalah pendapat fikih itu luas. Jangankan masalah orang tua, ya kalau lawan bini kan boleh begatokan di luar pendapat Imam Syafi'i seperti Imam Malik atau Imam Abu Hanifah, ya kah? Tapi kita membahas pendapat Imam Syafi'i. Jadi ya kita lurus dengan pendapat Imam Syafi'i aja. Tapi kalaunya ada pendapat yang lain, ya masalah orang tua yang lanjut usia yang expired tadi, ya ada yang mengatakan kada batal, wuduknya ya, kalau ada yang mengatakan kada batal. Ada lagi? Men apa men tadi utakan ada yang tagih nah hilang nggak men? Orang haid itu bolehlah mendengar apa ya lah, kayak pelajaran atau ceramah di pelataran masjid orang haid, sedangkan masuknya nggak boleh yang di pelatarannya. Oke, jadi kaina ada pembahasan masalah yuhramu bil haidi, diharamkan bagi orang haid 10. Tadi kan bagi orang yang kada bodoh ya, kalau kemudian pelajaran minggu kaina pang ya, kalau cuma kada apa-apa dijelaskan. Nah, salah satu diharamkan bagi orang yang haid adalah al-lubthu fil masjid, berdiam di dalam masjid. Jangankan berdiam di dalam masjid, lewat aja kada boleh. Masuk masjid misalnya dari kanan keluar ke kiri, itu lewat masjidnya kada boleh. 4 bahasa kita Banjarnya tuh menyubarang aja ibaratnya, menyubarang ya bahas umpat lalu itu aja kada boleh, apalagi kita berdiam di masjid. Nah, cuma pertanyaannya, apakah bagi orang yang haid itu boleh bagana di masjid ya bagana di masjid, di pelatar masjid. Di sini bisa dikatakan, lihati dulu ya, kalau ngaran masjid itu, kita kembali, ngaran masjid itu apa garang? Ngaran masjid itu sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Nah, jadi sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Pelatar itu kan masih lingkungan masjid, ya kalau. Nah, lain misalnya bewakaf, nah ini khusus masjid sagan sembahyang, semuanya artinya boleh etikaf. Ini khusus parkiran, artinya lain masjid tak. Ini khusus parkiran, ini khusus sagan WC, kan boleh. Pian mulai WC misalnya, ini wakaf sagan masjid sebadataan. Diorang sagan dulah WC di sini, ada boleh wakaf masjid ulah WC. Artinya sama ya, kita maulah andak kotoran di masjid, ya kalau. Makanya wakaf tuh rajin orang diilahkan, ya kah? Atau beizin dulu lawan orang yang menyumbang. Misalnya nah izin aja dulu nah, pian mau wakaf pakan ini di tanah yang pian wakaf pakan ini kami olah WC, ya kah? Nah, itu sudah keluar sudah daripada wakaf masjid, ya kah? Wakaf masjid. Jadi ngaran masjid itu sesuatu yang diwakafkan untuk masjid, itu masjid. Etikaf seumpamanya, di pelataran masuk, ya kan? Etikaf pian misalnya duduk di pelatar masjid tuh, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunatan lillahi ta'ala, masuk. Pian keluar pada pelataran masjid kada masuk lagi. Pauduan seumpamanya, ya kada masalah, duduk di pauduan kada masalah, ya kah? Karena lain masjid, ya Allah. Pauduan kan, di pauduan tuh orang berudah, orang macam-macam. Kalau masjid kan nggak boleh berudah, boleh ada pian bola di masjid.
kada boleh. Behera di masjid boleh lah, kada boleh. Makanya bilanya orang wakaf, pokoknya sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Kita kembali kepada di situ dulu ya kaidahnya, sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Jadi sebagaimana dikatakan itu masjid, maka apapun yang kada boleh di masjid maka kada boleh. Nah, kayak mengotori kada boleh. Ya lah, kada boleh. Cuma kebanyakan ruangan ya kalau masjid ruangan. Ya, misalnya ada di apa namanya pelataran tuh teras lah sambatannya lah. Masuk masjid. Berarti teras tuh ya kalau ya tergantung aja juga. Munnya orang maulah di masjid jujur orang. Nah, berarti udah boleh masuk. Kada boleh bagi orang yang haid. Bagi orang yang haid ya kah? Bagi orang yang junub kada boleh juga. Lubus ya kalau masuk atau berdiam di masjid. Ya. Bagi orang junub 6 ya kalau bagi orang yang haid 10. Kalanya orang junub kada apa-apa lewat, tapi kalau orang haid kada boleh lewat ke masjid. Lewat kada boleh, berdiam lebih-lebih lagi kada boleh dalam masjid. Tapi karena kita lihat pulang ya kalau referensinya yang lebih tepat lagi. Cuma ya kaidahnya seperti itu, sesuatu yang diwakafkan untuk masjid, masjid. Itu dahulu. Pokoknya boleh diwakafkan untuk masjid. Nah, itu masjid sudah. Masjid. Ini diwakafkan segan fasilitas umumnya, berarti lain masjid. Ya Allah, kesagan fasilitas umumnya berarti lain masjid. Berarti ini bangunan masjid, ya masjid berarti itu. Kenapa? Ada pertanyaan lain lagi? Ya, bibinian. Nyaringi. Tapi karena kita lihat lagi ya kalau kita lihat lagi. Cuma ulun masih belum yakin gitu nah, belum yakin. Cuma ambil kaidahnya aja. Ya lah guru, bujur lah guru. Kayak apa tuh kisahnya? Ya itu. Kampus lah. Ini kampusnya lain masjid. Nah, di kampus kada masalah karena lain masjid. Karena ya tadi yang namanya masjid itu adalah sesuatu yang diwakafkan untuk masjid. Masjid lain misalnya aku wakaf tanah ini sagan masjid dan fasilitas umum. Nah, ada masalah. Pian bangun WC itu hati-hati tuh. Atau misalnya apa ngarannya? Kenapa? Setiap masjid ada WC. Ya dilihat, makanya tuh deh apa ngarannya kita bapak dah lawan penyumbang. Ya kan bujur aja setiap masjid ada WC. Tapi kan kita lihat orang tuh mau wakafkan kan kada seberatan. Nih tanah sagan masjid sebigin kada mungkin. Pasti orang bepadah nih tanah sagan masjid ya sisanya sagan WC terserah aja. Biasanya kan kayak itu atau kita beizin misalnya. Nih nak kami izin nah lawan tuan penyumbang nah. Di sini kami ulah WC. Jisidin. Nah selesai. Ya kan? Artinya diwakafkan sagan fasilitas umum. Ya kalau pokoknya ngaran masjid itu sesuatu yang diwakafkan untuk masjid. Artinya kita harus menjaga kada boleh ibaratnya beludah kada boleh. Ya kalau ada boleh. Jadi guru yang ngantur sebenarnya dulu lah tapi wakaf masjidnya. Yang pada nama-nama jadi bebas tuh menggunakan duit. Bebas. Jadi tulisan wakaf. Oh, kada tulisan bisa juga bila mbak tulisan bisa juga kan wakaf untuk masjid tapi tergantung yang menyumbang juga bang ya kalau menyumbang juga bang punyanya baniat aku terserah aja nah jar memasukkan kanun ini andak aja bisa juga bujur ya kalau bujur jerapian tadi setiap masjid itu ada WC cuma nih masalah menyumbangnya orang menyumbang pokoknya diwakafkan sagan masjid sagan masjid berarti dibangun sagan masjid tapi kita bepadah nah ya kalau di masjid itu kan ada WC ada ini ada itu ada parkiran ada ini ya itu bepadah kita jurang selesai ya kah pahamnya kira-kira lah guru masa pembatalan guru ini amun bersandar ini mas berat bersandar ya kalau itu masuk kepada ghaira mumakkanin mak ada tahu minal ar
Kan tadi kan syarat orang guring yang tidak dikatakan batal wudunya ada 4. Salah satunya adalah nauma mumakkadin maq'adahu minal ar. Guring yang mana guringnya itu mumakkan pantatnya ya bahasanya lah. Pantatnya itu mumakkan, barikit daripada tempat pendudukannya. Kalau guring kita bersandar seumpamanya itu kadang mumakkan. Kenapa jadi kadang mumakkan? Seandainya sandarannya itu kita cabut, kita alihkan, tagugurnya kalau. Artinya kadang mumakkan, kadang menetap toh. Ya kalau kadang menetap. Ini menetap, ya menetap aja. Cuma karena ada sandaran. Sandarnya kita hilangkan sandaran itu. Itu jungkang, artinya kadang mumakkan. Nah jadi guring bersandar di tiang, di dinding seumpamanya batal wudu tuh. Ya dapat dikatakan guring berbahaya. Habwah, guring pakai habwah lah, guring pakai habwah. Sandaran juga tuh bujur juga. Itu dapat dikatakan batal juga pakai habwah itu. Makanya lah pakai habwah tuh memang sunnah. Yang pertama kita pahami habwah itu sunnah. Nabi Muhammad SAW itu yatahabwa. Beliau itu ketujuh pakai habwah. Habwah tapi tahu lah. Habwah yang biasa pakai aja nah. Ya kah? Duduk. Jadi Nabi Muhammad itu ketujuh sidin pakai habwah. Memang sunnah ya Allah, memang sunnah. Tapi ada beberapa hal yang kada boleh pakai habwah. Ada beberapa hal. Yang pertama ketika khutbah Jumat. Itu kada boleh pakai habwah. Kada boleh pakai habwah tuh khutbah Jumat tuh. Makanya kada ada ulama bilangnya bajumatan pakai habwa. Ada mun ada juga berarti jahil, berarti kada tahu di ilmunya. Bujur aja sunnah ya kalau Nabi Muhammad ya tahabba bujur aja sih dan Nabi Muhammad tuh katujuh sih den. Ya kah? Itu yang pertama ketika mendengarkan khutbah. Yang kedua, nah ini ulun rancak kerajaan lah bilanya dulu di Hadramaut tuh, di tempat kami di Hadramaut tuh adanya Habib Ahmad bin Husain Aidit. Habib Ahmad bin Husain Aidit. Itu sidin itu bilangnya ada murid torahatan belajaran pakai habwa, sidin sariknya minta ampun. Sarik sidin. Ya cuma nih kalaunya masalah belajaran ya ada yang kada apa ya kalau ada yang ketujuh, ada yang kada ya. Cuma kalau nyarahatan bejumatan tuh kada boleh. Kada boleh pakai habwah. Ya bejumatan tuh kada boleh. Kalaunya belajaran tuh ya bisa dikatakan ada yang ketujuh, ada yang kada. Karena kan habwa itu kan bisa anu guring lo. Ya mun Habib Umar biasanya pakai habwa tuh dasidin bajikir, baca Quran atau baca wirid atau membaca apa-apa ba amalian pakai habwa sidin. Tapi mun rahatan belajar pakai habwa tuh guringnya lagi apalagi mau khutbah. Pakai habwa misalnya nyatai guring. Ada lagi? Ya, nggih. Oh, rutubatul faraj. Kaputihan lah. Ini masalah babi ini ngalih bujuran toh. Masalahnya lo kada mengalami banget. Aduh, kayaknya kah kita bahas pulang ya kalau masalah haid. Masalah haid, ini PR bagi ulun masalah haid. Ini belum membahas lagi begitu bab haid. Mau nggak tapi one Mei juga. Masalah haid, insyaallah kena kita bahas kaina. Lawan pulang yang tadi masalah masjid tadi karena ulun ulangi pulang. Cuma ulun cuma mengambil qaidahnya aja. Pokoknya sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Selesai. Itu qaidah sudah. Sesuatu yang diwakafkan untuk masjid itu masjid. Artinya bilanya kita itu masjid, bilanya itu dihukumi masjid, maka boleh tahiyatul masjid ya Allah lah. Nah, artinya kada boleh kita melakukan sesuatu yang dilarang di dalam masjid. Nah, jual beli atau mengotori atau menistakan masjid kada boleh. Ya karena ulun cari lagi gitu lah. Ada lagi. Insyaallah karena ulun cari akan karena itu masalah haid ulun ya kurang mendalami lah biasanya. Ada pian di Hadramaut, pian lah di Tarim tuh. Ada salah satu kitab fikihnya Masya Allah guru Fikih nih masalah fikih nih.
Masya Allah panjang lebar, masalah wudhu panjang lebar, sholat panjang lebar, tayamum panjang lebar, masalah haid dikit aja. Ditakoni kenapa jadi masalah haid sedikit? Kita nih lalakian kada haid. Jadi apa jadi hubungan kita belajar masalah haid ibaratnya? Cuma ada masalah ya kalau karena kita cari lagi. Ini ada bab pembahasan masalah haid lebih detail lagi. Masalah babinian tuh. Makanya ada pian kajian tuh khusus babinian fikih wanita. Fikih membahas unsur babinian ada. Khusus ada. Banyak kayak kalau ada apa ngarannya tuh? Is'aful Haid apa namanya yang dikarang oleh Syekh Salim Al-Khatib ada sidin. Ifadatul apa? Ifadatul ibanah ada juga fil haid fi mas'alatil haid membahas masalah haid. Ya kan insyaallah kita cari ya kalau ada lagi kabebinian. Habis aurat batas aurat ya kalau aulatur rajul wa mar'atah apa namanya dan aurat laki-laki dan perempuan. Aurat itu banyak ya kalau kita lawan lalakian ya kah auratur rajul ya kah kalau sesama lalakian ya kah kalau sesama lalakian itu antar pusat dan nintuhut ya kah antar pusat mulai pusat nintuhut artinya pian ibaratnya lalakian ibaratnya kelihatan misalnya awak kita selain mulai pusat sampai lintuhut tidak masalah kada berdosa toh. Tapi misalnya pian keluar pada rumah baca cawatan misalnya kada apa-apa juga kada ada bebinian juga melihat ya tetap berdosa ya kah lalakian itu lalakian sama lalakian ya Allah lah ya, itu apa namanya aurat lalakian ya Allah lah aurat lalakian. Oh lawan ding sanak sama ya kah sama aurat lawan ding sanak kayak juga itu pang lalakian. Kemudian pulang kalaunya aurat tadi kan lawan lalakian ya Allah lah jadi antar pusat dan lintuhut. Kalaunya babinian ya Allah auratnya seluruh awak selain wajah dan telapak tangan ya Allah. Ini di dalam sholat. Jadi yang boleh terbuka babinian itu di dalam sholat muha lawan telapak tangan. Selain itu terbuka batal. Tapi kalaunya indal ajanib lawan orang lain artinya kada ada mahram. Ulama mengatakan jami'ul badan seluruh badan. Makanya kita kalau hanya membahas fikih lah bagus dipakai itu fikih yang ada di tarim. Di tarim itu pian itu Syafi'i. Ampun maaf kita di Indonesia ini kada Syafi'i benar, kada Syafi'i benar bahasa ulun lah. Ibaratnya tuh tercampur-campur. Kadang Syafi'i, kadang ini, kadang itu, tercampur-campur. Ya kan? Kalau jadi tarim tuh pian lah masalah aurat nih pian teliti benar. Di tarim tuh pian mata aja kada boleh kelihatan, mata bebinian. Mata aja kada boleh. Makanya di tarimnya kan cadar tuh ada yang apa ya lah bahasanya, ada yang kelihatan mata lo. Pian bisa melihat cadar yang tertutup mata lah. Ada kalau cadar itu ditaring kayak itu memakai lain kayak ninja tuh lain yang kelihatan mata tuh lain ditaring tuh yang tertutup seberataan tuh ya karena apa karena aurat babinian kepada orang lain itu seluruh badan ya kalau kita di Indonesia pun guru aja salah aja ya kita di Indonesia ini kan ya tahu campur-campur kalau menurut Imam Abu Hanifah Imam Malik itu aurat babinian selama kada menimbulkan fitnah seluruh badan terkecuali kayak di sembahyang
Nah, kayak pian bokorodong ya kalau. Nah, ini menurut Imam Syafi'i, Imam Maliki dan Imam Abu Hanifah selama kada menimbulkan fitnah. Nah, itu. Kalaunya aurat lawan ding sanak, ya kah? Mahram ya kalau. Babi apa namanya? Ya, mahram juga ya. Kalaunya aurat lawan mahram itu antara pusat dan ya mahram tuh ding sanak masuk tuh ya kalau. Kemudian kuitan, nah itu antara pusat dan lintuhut ya kah. Babinian soalnya itu juga tuh antara pusat dan lintuhut kada boleh. Dan mahramnya tuh ding sanak ya kalau ding sanak kada boleh. Suami itu kan lain mahramnya, sahnya anak betanjang bulat kada apa-apa itu masalah aurat ya kalau. Belum pang lagi masalahnya kisahnya. Cuma cuplikan aja ibaratnya. Karena kita bahas lagi. Habis aja lah. Mau jam 10 dah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.